Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Vandredi le 22 Avril. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. Biro Standar i konfirmen ki sa anviron 470 tonn ton ki'n ganny zete lo landfill in kontaminen abor en bato ton. Sa ka disparisyon 50 milyon dolar e ka posesyon ilegal zarm ek aminisyon in repas ankour ozordi. Sa ka zarm, zizman pou konmanse le 1 Desanm sa lannen. Komite de Lasanble Nasyonal ki verifye si gouvernman pe delivre lo son bann promes, i vwar progre serten proze lenfrastriktir e servis ki Minister Lasante ti met dan son master plan an 2016. Fondasyon Gérard Hoareau i dir ki pli tar lafen 2024, zot pou'n fini repatriye restan lekor Gérard Hoareau Sesel sorti Langleter. Sa i size ki zot in diskit avek Prezidan Ramkalawan. Par kont, korperasyon dan domenn sekirite maritim ant Lenn ek Sesel ti domin diskisyon ant Prezidan Ramkalawan ek komandan lafors naval Endyen. E nou konmans bilten avek sa ka disparisyon 50 milyon dolar e ka posesyon ilegal zarm ek aminisyon ki'n repas ankour ozordi. Sa de ka in pas devan Ziz Bohan dan labsans Sef Ziz Ronnie Govinden. Dan ka posesyon ilegal zarm ek aminisyon, lakour in fikse le 1 Desanm sa lannen konman dat pour zizman konmanse. Tou le senk akize dan sa ka, ou a rapel, ti pled non koupab dernyen fwa ki zot ti pas ankour de semenn pase. E touzour dan sa ka, bomaten, dezyenm akize, Laura Valabhji, in konplent ki lotorite konsernen pa pe respekte bann lord lakour konsernan fasilite dan preparasyon son defans e osi pour son mari Mukesh. Sa i konsern lekipman pour li kapab vwar bann lenformasyon elektronik e ki i pa pe zwenn son mari parey i devret pour zot prepar zot defans ansanm. I osi annan konplent ki lotorite konsernen pa pe respekte lord lakour ki enn fwa par semenn, Msye Valabhji i kontakte zot fiy ki pe etidye aletranze. Swivan demann Madanm Valabhji, ki li osi i kapab koz avek son fiy, Ziz Behram in ordonnen ki nenport ant le de i kapab fer sa kontak. Ziz Behram in osi demann prosekisyon pour respekte tou bann lord ki lakour in donnen. Sa ka pou repas ankour le 6 Me mwan prosen. Sa i osi le ka pour sa ka disparisyon 50 milyon dolar ki bann akize ti osi ankour bomaten. Dan tou le de ka, bann ki rimann i kontinyen lo rimann e bann ki lo kosyon zot reste lo bann menm kondisyon. Master plan ki Minister Lasante ti'n devlope an 2016, i annan keksoz ladan ki ankor relevan, me i annan ki sa minister pou bezwen sanze pour pli byen deservi bezwen ki annan an se moman dan pei. Se Minis pour Lasante, Peggy Vidot, ki'n fer sa sorti bomaten devan komite de Lasanble Nasyonal ki verifye si gouvernman pe delivre lo son bann promes. Minis Vidot ti pe ganny akonpannyen par Sekreter Prensipal pour Lasante, Dokter Bernard Valentin, e Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, e zot ti donn detay lo serten proze ki trouve dan sa master plan. Minister Lasante ti'n donn son parol lo sa bann proze trouve dan son master plan dan en deklarasyon e osi pandan ladres bidze an 2018. Bann proze ki sa komite dan Lasanble Nasyonal ki verifye si gouvernman pe delivre lo son bann promes ti pe demann kestyon lo la, i form parti lenplimantasyon premye faz sa plan. Sa i bann proze lenfrastriktir e servis ki Minis pour Lasante, Peggy Vidot, i dir i ankor relevan, menm si i annan serten keksoz ki pou bezwen rearanze. Obviously, i annan keksoz ki'n sanze, enn, akoz maladi ki devlope, ki arive, akoz teknolozi ki avanse dan lasante, akoz osi lafason tretman i ganny fer. So, an gro, Onorab, wi, i annan keksoz ladan ki relevan. I annan keksoz ki lafason ki ganny dir ladan, nou pou bezwen rearanze pour pli deservi bezwen ki nou pe annan la, e anmenmtan pour plan pour future. Serten sa bann proze lenfrastriktir ki'n annan progre ladan i enkli travay lo departman kot i steriliz keksoz ki'n preski konplete e konstriksyon lekol lasante ki'n konmanse sa lannen. In osi annan serten proze ki inisyalman ti sipoze enplimante pli tar dan dezyenm faz sa master plan, me an vi lirzans e kondisyon sa bann fasilite, travay in bezwen konmanse la dan sa premye faz. Sirtou La Digue, North East Point, e bann proze, e menm Baie Lazare, e bann proze ki nou'n deside ki nou bezwen bring it forward e nou'n met, nou'n vot, nou'n budget, nou'n propoze avek gouvernman ki nou bezwen budget pour sa. E nou'n met budget pour sa pour nou kapab fer sanzman. North East Point, nou'n ale byen, mon krwar, i ti annan en pe delay o komansman, me la in take off byen, nou'n fini renovate kot Havelock, sa ward ki bor nou met bann dimoun ki annan bann dezabilite mantal. Sa in fini ganny fer, la nou pe fer sa rehabilitation hospital par lao. E menm pour North East Point osi, nou realize ki nou bezwen en trwazyenm blok, konmkwa ki si nou bezwen fer okenn entervansyon oubyen okenn proze, menm lopital, oubyen si en emergency, nou ava annan en blok ki prop, ki nou kapab accommodate pasyan ki bezwen inpatient. En lot proze lenfrastriktir ki priyorite dan sa master plan i klinik Baie Lazare, ki sa minister i ankor pe travay avek Lazans Lenfrastriktir pour vwar meyer fason pour fer li. Kanta bann servis, sa minister in enform bann manm COGA ki in kapab bouz servis pour bann pasyan kanser kot Trwa Rouz, kot Lopital Sesel. In osi koz lo son plan pour anmenn servis pour teste lizye pli pros avek dimoun dan bann distrik e pour rekonmans admet pasyan kot Lopital Anse Royale, e sa plan i ankor depan lo sitiasyon COVID-19 dan pei. Nou pe travay lo amelyor e moderniz emergency casualty service pour Anse Royale, fer sir ki nou annan bann ekipman ki pour asiste dokter fer en diagnosis vit, parey X-ray, parey ultrasound, parey en CT scan. E nou pe osi pran bezwen ki nou bezwen plis lasanm pour nou vwar pasyan ki pe vin kot dokter rather than servi casualty. E lo la nou pe azout an mwayenn kat lasanm kot dokter i a kapab vwar outpatient. E osi si spesyalis i vin vwar bann pasyan ki dan rezyon sid, pour zot kapab servi sa lasanm. I nepli annan pasyan COVID ki pe ganny met Anse Royale. Kan eski bann dimoun lo kote dan sid pou pe vwar en pti pe the full functionality of Anse Royale Hospital li menm? Nou pou pli kapab planifye ouver Anse Royale konman inpatient. An se moman, pour nou al ouver en lot inpatient facility, i annan en gran problenm lo kote human resources. So, tousala nou pe regarde, pa pou kapab reponn ou kestyon kan, me selman i deza dan plan pour nou pe regarde e a moman pli presi, kot ler nou konnen pour dir vre nou pe kapab mannyer sa pandemi. Minis Vidot in osi fer remarke ki avek pandemi COVID-19, in annan serten proze ki pa'n materyalize e ki'n annan reperkisyon lo lezot servis. Parey proze lagrandisman ICU ki'n fer ki en morso D'Urfé Ward i ankor pe ganny servi konman ICU, e laboratwar ki li osi pa'n kapab agrandi, ki pe met retar dan serten devlopman. En pandemi ki Minister Lasante in war li for dan lo fron batay, pe travay lo lezot keksoz, e en pe sa bann plan pa'n kapab deroule. Anmenmtan, nou'n annan lockdown, nou'n annan travayer bann konstriksyon konpani ki napa tou zot materyo ki zot pou bezwen, e i annan serten travay ki'n an retar. Sa plan ti ganny fer pour adres serten issues operasyonnel a sa tan. E en pe sa bann issues pa'n sanze, in reste konman issues. Alor, pour sa bann keksoz, ou pe kapab vwar pour dir toudswit, obviously, i annan en reperkisyon. Me nou pe fer nou mye pour nou kapab rezoud sa bann problenm operasyonnel, even si sa plan pa'n kapab al osi vit ki ti kapab ale. Pandan sa sesyon, Minis ek son lekip in osi koz lo lezot plan. Sa i enkli plan pour ogmant resours imen e sistenm nimerik pour zestyon lenformasyon medikal, ki premye faz ti konmanse avek rekord bann apwentman e resepsyon, e la dezyenm faz pou enkli preskripsyon, konze ki dokter i donnen e pou vwar bann rezilta tes medikal. E sa i ekspekte konmans met an servis sa lannen. Biro Standar in konfirmen ki sa anviron 470 tonn ton ki ti'n kontaminen abor en bato ton in ganny zete lo landfill. Sa bato ki ti antre dan por ver lafen semenn pase, i en bato Eropeen ki flot paviyon Sesel. Sa bann pwason i sorti abor en bato Eropeen ki pa'n ganny idantifye. Zot ti'n sipoze ganny eksporte, me malerezman avek kontaminasyon dyezel ki'n arive abor sa bato, sa pa'n posib. Biro Standar Sesel, SBS, i responsab pour fer lenspeksyon abor bann bato ton pour asire ki pwason i lo standar enternasyonal. Sef Egzekitif SBS, Andy Ali, i dir ki zot in rezet sa bann pwason dapre zot prosedir. Bon, en pwason dan brine, delo ek disel, blend, melanze ek fuel, dyezel. I nepli bon pour konsonmasyon imen. E vi ki sa bato in antre dan por, sa pwason ti pe earmark pour eksporte. Vi ki lalwa export i tonm anba nou, nou tou drwa anba lalwa pour nou kondann sa pwason konman unwholesomeness for human consumption. E menm pour animal feed. E dapre nou bann protokol ek laranzman avek bato, nou fer sir ki i annan bann prosedir pour desarz sa e al met lo dump yard. Ler tou sa bann pwason in desarze, pou annan en sertifika ki nou, nou pou donn sa bato nou. I apel en unwholesome certificate. E nou pou met kantite tonaz pwason ki'n ganny, sa dimoun a servi pour al dan lasirans, son kota. Ou konnen, i annan kota ki vin avek kantite ou'n lapes. Resaman, in annan serten portre lo medya sosyal ki montre en ta pwason lo landfill. Msye Ali i dir ki zot prosedir se pour fer sir ki sa bann pwason i ganny antere. Nou, lo kote SBS, nou fer nou bout, nou bout eskorte ziska kot landing site. Nou dir fodre annan trou ki fouye. La ki mon'n war ou'n montre mwan sa portre la, nou ava get ek sa lotorite ki ansarz dumping site, be ki pe arive si ou pa'n ganny sans kouver, se kantite pickup ki pe monte, ki kekfwa zot bezwen met li la pour apre pran ek JCB pour al remet dan trou. Mon pa tro konnen, me selman nou, nou bezwen fer sir ki okenn manm piblik pa ganny akse ek sa bann pwason. Se sanmenm sa ki nou dir, konman en metod disposal, fouy en trou, kouver ek later. Akoz nenport ler nou pou ganny nenport dimoun, scavenger ki pou vini, i pou le pran sa ton, taler pou al vann ek takeaway, al vann isi, met dan samousa, e ou pou war sa deza in fini ganny kontaminen avek fuel, avek dyezel. Ou pa pou konnen, ou in lav sa dan larivyer, in anmenn kot ou. Waste manager kot landfill, Stephen Germain, in konfirmen ki zot prosedir se pour anter bann prodwi ki'n ganny rezete. Normalman, i annan bann trou ki ganny fouye pour met sa ton ladan. Me at this moment, ler sa kantite ton in antre, ti annan trou ki'n deza plen e in the meantime, ler trou ti pe ganny fouye, ler kot whoever in tir portre, in ganny sans antre lo landfill, in tir portre pour met lo social media. Nou konpran pour dir SBS in dir pour dir i annan, sa bann pwason pa pou kapab ganny servi. Petet la dan zot bout la, eski zot annan en area ki zot met dedye zis pour bann keksoz ki ganny entoksike, pa petet demen si pou vin refouye ouswa bann travayer ki travay la pou ganny... OK. Normalman, kot nou antere, nou pa refouye akoz nou konnen pour dir petet gravite or si i annan serten rekomandasyon parey ou pe dir mwan SBS. So, normalman, i ganny antere e i pa ganny fouye. Se common ki bann pwason gate i antre lo landfill. Me selman malerezman nou pa kapab, i annan ou pa kapab resikle, me it's very sad akoz ou get sa kantite resours ki pe ganny gate. Si i pa bon, nou konnen pour dir landfill it's not rightful place, me selman si i bon, nou pe ede, si nou pe fer sa kalite aktivite zes saritab, se ki i tir en presyon lo landfill akoz nou konnen pour dir tou salte pe antre la, e i vin en presyon akoz landfill, so, mon pa konnen konbyen lannen i plen, akoz finalman nou pou bezwen rod en lot landrwa pour nou kapab fer en lot landfill kot finalman i pou vin en presyon ankor lo gouvernman. So, si nou ti kapab ede nou osi pour anpes keksoz antre dan landfill kot i ti pou dan nou lavantaz, i pou dan lavantaz tou dimoun. Demars pour retourn restan lekor Gérard Hoareau Sesel sorti Langleter i size prensipal ki Fondasyon Gérard Hoareau in diskit avek Prezidan Wavel Ramkalawan, State House, bomaten. Sa ti pandan en vizit kourtwazi ki Komite Egzekitif sa fondasyon in fer State House. Gérard Hoareau ti diriz en mouvman rezistans, MPR, kont gouvernman Dezyenm Repiblik Sesel. Bokou i konsider li konman en ero. I ti ganny asasinen Langleter le 29 Novanm 1985. Son fondasyon ti lanse ofisyelman isi Sesel an Novanm lannen pase e i pe swete ki lekor Gérard Hoareau i ariv Sesel par lafen 2024. Nou anvi ki son memwar i ganny valorize Sesel pour kontribisyon ki in fer pour anmenn demokrasi, lazistis e inifikasyon nou pep. E nou, nou anvi sa i kontinyen. Ler nou ti lans fondasyon, Prezidan Ramkalawan ti ganny envite, i ti prezan, i ti fer en diskour ki nou ti demann li pour fer, pour koz avek nou en pe, e in montre lapresyasyon pour mouvman, son sipor. Nou'n diskit longman avek li repatriasyon lekor Gérard pour vin met li dan son repo final, dan son pei natal, dan nou pei, en pei ki'n travay bokou pour anmenn, ki'n kontribye bokou pour retourn laliberte e lazistis Sesel. Vwala. Kan ki zot pe mazinen pour fer sa? Nou'n met en target pour nou achieve sa by Novanm 2024. E nou ekspekte ki nou pou kapab, avek sipor ki nou gannyen, nou pou kapab retourn son lekor by 2024 Sesel. I pou en long prose, i ase konplike, me selman nou pou annan the proper place, landrwa apropriye, e i pou arive retourn kot nou, repoz an pe se nou dan son pei. Msye Dhayan, nou'n tande dan serten konferans lapres kot i annan politisyen ki'n dir ki petet Msye Hoareau pa sipoze ganny konsidere konman en ero. Mon krwar ou'n tann sa remark, ki ou lopinyon lo la? Mon'n tann sa remark ki lider parti US in fer. Sa i en mansonz total. I en mansonz total. E mon'n fer li mon devwar, mon'n fer en bon pe resers pour mwan vwar si prezanman Gérard in deza dir sa parol konmkwa i pou retourn parti inik Sesel oubyen i pa zanmen egziste. Gérard ti en nonm egzanpler, kontan lazenes son pei, kontan son pei, kontan son pep, e ti anvi war senpleman prosperite pour tou dimoun, tou Seselwa, san eksepsyon. Sef Lafors Naval Endyen, Admiral Hari Kumar, ek son bann konseye, i lot delegasyon ki Prezidan Ramkalawan ti resevwar lo en vizit kourtwazi State House bomaten. Korperasyon dan domenn sekirite maritim ant le de pei e osi dan larezyon i size prensipal ki zot in diskite. Rankont ti osi asiste par O Komiser Lenn Sesel, Zeneral Dalbir Singh Suhag, e Komandan Lafors Defans Sesel, Brigadye Michael Rosette. I was here as the advisor with the Seychelles Coast Guard from 2001 and 2002 for 2 years. So I'm partly Seychellois, I would say. And we have discussed cooperation between our two countries and cooperation in the field of maritime security. There's been long years of cooperation between our two nations, especially in the maritime field. Our Prime Minister had talked of the vision of SAGAR, which is security and growth for all in the region. So he believes that, you know, a rising tide lifts all the boats. So all the countries should benefit from maritime security. So we've had our cooperation in capability building, in capacity building. We have seen the increase in the number of ships with the Seychelles Coast Guard. Four ships are now there, which have been built in India. There are two Dorniers which have been operating here by the Seychelles Coast Guard and the Seychelles Air Wing. And we also have over 200 personnel who have been trained in India. And cooperation and exercises between the forces has got a lot of advantages. So most important is the building up of trust. And trust is something which comes over many years. So this constant interaction has resulted in increased trust between the two forces, and that leads to trust between the two nations. En senkantenn volonter in vin ansanm bomaten pour plant pye dibwa lo serten bout lakot Anse La Mouche ki pe ganny afekte avek lerozyon. Sa aktivite in organize a lokazyon Lazournen Later ki tonm ozordi, le 22 Avril. Se Minister pour Lagrikiltir, Sanzman Klima avek Lanvironnman ki'n organiz sa aktivite. Pye dibwa in ganny plante zis lot kote semen avek restoran Anchor Cafe. Serten volonter ti pe plant vouloutye, lezot, enkli Miss Lanvironnman Enternasyonal pour Sesel 2022, Elsia Françoise, ti plant bwadtab. Konman Miss Environment International Seychelles, sa pour mwan i reprezant nou bann zenn ki nou kapab fer dan lanvironnman. E mwan mon pe vin sa legzanp pour nou bann zenn fi e garson Seselwa, akoz mon konnen i annan bokou keksoz ki nou kapab ofer. Ti annan diferan laz volonter. Trwa zenn ki dan Eco Warriors sorti dan Sid Mahé e bann adilt, ti annan volonter sorti kot Departman Sanzman Klima, Lazans Zesyon Salte ek Lanbelisman, ek lakonpannyen ki fer bwat pour IOT, Trivium Packaging. We found this opportunity of tree planting as very, very interesting for the company. Our company is involved in cleanup activity and really much in the environmental topics to defend the planet. And we think it's really important. We use the metal from the planet, and the metal for cans is infinitely recyclable. And we are looking for any opportunities to really participate and be associated with such activity. Our employees love it, we love it, and we are really proud to participate. Tenm Lazournen Later sa lannen i Envesti dan nou plannet, ki ou, ou pou fer. Divizyon Ledikasyon Piblik dan Minister responsab pour Sanzman Klima ek Lanvironnman i dir ki ozordi i en lazournen pour reflesir lo lafason ki sakenn de nou pe tret later e rode ki mannyer nou kapab kontribye pour protez li. Nou annan de main aktivite ozordi. Nou annan sa enn la, kot en kantite lenvestisman, investment in ganny fer lo kote lakot, kot nou'n reabilit li. Prezan investment, nou pa menm mean zis larzan pour fer sa bann proze. Investment i kouraz dimoun, ou kouraz endividi, ou zefor ki sak endividi pe fer pour kapab ede pour proteze. Se pour sa ozordi nou'n ganny bann lakonpannyen prive ki'n volonterman, in fact, zot pe lager ek nou pour vin anmenn plis dimoun, otan dimoun zot kapab, pour zot vin fer sa rehabilitation. Sa lot apremidi, plito envestisman finansye ki Airtel pe fer, ki nou vreman apresye. Airtel pe invest bokou larzan, deza zis sa 2 mwan, in invest plis ki 60 000 roupi pour kontinyen met bann proze delo lapli dan lekol. Li osi, toulede i en proze isi Anse La Mouche, i pour adaptasyon climate change. Osi apremidi, i adaptasyon sanzman klima. I annan en kantite tenk ki'n ganny mete kot bor menm lekol. E apremidi, donk, nou pou fer anmas Airtel pour hand over sa proze. Sa landrwa Anse La Mouche in ganny swazir akoz pour plizyer lannen in ganny afekte en kantite avek lerozyon lakot. Ozordi, i annan en kantite ros ki'n ganny mete pour anpes laroul ti disab, metod ki ziska prezan, Departman Sanzman Klima i dir pe marse, lefet ki ler lanmer i ba, ou vwar bokou disab. Plant ki'n ganny plante ozordi pour ranforsi proteksyon sa lakot. Vi ki nou proze in fini, so nou vin la pour anbeli nou landrwa en pe plis, vi ki sa bann plant ki ti deza la in fini sek. So la nou pe met bann nouvo plant, bann plant ki adapte avek sirtou lakot. E sa i pou protez lakot li menm, e i pou benefisye dimoun dan sa kominote. Nou pe vwar ki disab pe konmans akimile, e sa disab li menm i kapab kouver en pe sa rock armouring, e osi sa bann plant ki pe vini par deryer, parey nou kapab vwar vouloutye. Apre i annan patatran osi ki kapab kouver en pe sa rock armouring. So sa i en benefis ki pou kapab protez lakot li menm e osi semen. Parmi bann lezot aktivite ki in annan dan lezot landrwa lokalman a lokazyon Lazournen Later, i lotel Ephelia Port Launay ki netway en lans ki baliz avek sa lotel, Anse Trou Salo, ki vir avek Port Glaud. Sa lans pa souvan ganny frekante, me ti annan en kantite salte ki sa lotel i dir lanmer in anmennen. Plizyer goni salte in ganny ranmase, parmi ti annan bokou boutey plastik. Syantis ek lezot dimoun ki enplike dan proteksyon atol Aldabra in partisip dan en sinpozyonm Lonn pour mark 50yenm laniverser depi ki travay in konmanse pour prezerv Aldabra. Syantis ek lezot partisipan dan sa sinpozyonm ti enkli reprezantan Fondasyon Zil Sesel, SIF, e Royal Society. Apre 50 an resers lo sa zil, sa sinpozyonm Lonn in donn en apersi lo kwa ki devret fer aprezan pour adres sa size lefe sanzman klima e lapert biodiversite. Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima avek Lanvironnman, Flavien Joubert, ti eksprim son lafyerte lo sa ki'n akonpli lo Aldabra. In dir ki malgre nou'n bezwen lite pour ganny prosperite, nou'n rekonnet valer Aldabra depi byen boner e nou pa'n trair nou leritaz. Anviron 140 dimoun ti partisip dan sa levennman kot Headquarters Royal Society, parmi ti annan MNA Bernard Georges ki Chairman Fondasyon Zil Sesel. 37 etidyan ki'n termin zot letid kot Lenstiti Lar ek Desen in resevwar zot sertifika ozordi apremidi. E sa i apre ki zot in swiv kour dan diferan domenn ziska lafen lannen pase. Sa i lar vizyel, lanmod e tekstil, fine art e graphic design. Bann fiy e garson in swiv zot kour depi nivo sertifika ziska diplonm avanse. Aurelie Bradburn ki'n ranport lakoup Prezidan. Manmzel Bradburn in fer 3 an letid dan graphic design, kot apard ranport lakoup Prezidan, in osi resevwar sertifika, laptop e en labours finanse par gouvernman. In osi fini meyer etidyan dan langaz Sinwa. Minister Ledikasyon pe demann tou dimoun pour lir e bann ekriven pour ekrir plis liv. Sa ti komanter ki Sekreter Prensipal pour Zafer Ledikasyon, Myrna Hulantin, ti fer okour seremoni kot Minister Ledikasyon ti rekonnet long letan servis bann biblioteker ki'n fer 39 a 50 an servis. Dan sa group, Jérène Anta in fer 50 an servis. Sa in vin a en moman kot lemonn pe selebre Lazournen Liv e Drwa Doter. Jérène Anta i resevwar trofe, sertifika e kado apre ki in fer 50 an servis konman en biblioteker. Avan sa, i ti pe ansennyen. An se moman, i pe travay kot Minister Ledikasyon. Avan sa, in pas bokou son letan dan lekol Anse Boileau. Mon ti ansennyen avan. Apre la, sa bann letan, pran sa dimoun ki ti ankouraz mwan pour vin dan library, sete Sister Jude. Akoz tanzantan mon ti pas kot li, isi Regina Mundi, konmsi mon ti demann li en pe plis bann zafer lo library. Se li sa dimoun ki ti mentor mwan konmsi. Ler mon vini, mon demann li pour li montre mwan en pe klasifikasyon. Tou sa ki mon ti kapab, akoz mon konnen ti pou ed mwan. Bann lezot ki'n ganny rekonnet i Miss Mary Anta, ki'n fer 40 an servis, Miss Mariannette Lawen, 39 an, Miss Marie-Ange Moustache, 41 an servis, Miss Edwige Joubert, 43 an, e Miss Christina Doglé, 41 an. Madanm Doglé i dir ki i krwar lanmour pour zanfan ki'n gard li dan sa profesyon. Mon kapab dir dan lavi librarian, i parey en lavi en teacher. Akoz nou ganny nou en timetable ki nou pou pran nou laklas toulezour. Nou pran nou laklas, nou pran lanmwatye laklas ki nou servi, parey nou ganny aktivite ek marmay, i annan menm marmay ki nou montre li reading, bann keksoz koumsa. Sa ki nou fer dan library, akoz nou pe teach dan library. Parey i annan dimoun pa konpran ki mannyer en lavi en library i ete, be selman en lavi en library i vreman enportan. Mon konnen pour zot travay avek diferan group laz zanfan, notaman bann pti zanfan ziska bann zanfan en pti pe pli gran. Ki mannyer sa bann diferans i pase? Parey mwan dan segonder, mon pe travay ek marmay konmansman S1 ziska S5. Me selman mon'n fini abitye dan sa marmay, kwa, marmay dan lekol. Akoz depi 80, mon pe konmans fer sa louvraz. Mon'n fini adapte ou lekor dan sa louvraz. Travay resers, i annan marmay ki vin fer resers, parey i annan marmay ki pa konnen. I annan marmay ki pa ganny konpran mannyer pour fer resers, ou bezwen ed zot. Parey marmay bezwen ed zot, rod bann liv, marmay sa kalite liv. Annan zour marmay i dir ek mwan, "Miss, be kote ou kapab konnen sa bann liv?" Mon kapab, ou vin dir mwan sa liv, ou an resers ou vin servi, lo science ou kwa. Isi mon pou leve, mon pou al lo sa liv, lo sa shelf, mon dir la ou liv ki ou pe rode. Akoz mon'n fini abitye sa bann letan. Minister Ledikasyon in profite fer sa seremoni a en moman kot lemonn pe komemor World Book and Copyrights Day, ki en levennman anyel selebre le 23 Avril. I en lazournen deklare par UNESCO pour promot lektir, piblikasyon e osi drwa doter. Tenm pour sa lannen i Lir pour pa santi ou tousel. Sekreter prensipal pour zafer ledikasyon, Myrna Elontin, pe ankouraz dimoun dan lakour pour lir e dekouver lenportans liv e lektir. Kan nou lir, nou ganny bokou konesans, e serten dimoun i dekrir sa konman antre dan en lot lemonn. En dikton Kreol i dir, nou kapab dekouver lemonn kan nou lir. Alor, pour sa lokazyon, Minister Ledikasyon pe dedye sa lazournen pour onor son bann bibliyoteker ki'n fer bokou lannen dan sa profesyon. Mon fyer, ozordi apremidi, pour dir ki nou annan sis madanm kouraze, determinen, for e ranpli ek bokou lanmour, ki'n dedye plis ki 39 a 40 an e plis zot lavi dan sa profesyon. Zot in fer bokou lenpak lo lavi bokou dimoun parmi nou e mon'n vwar lanmour ki zot in annan pour zot zanfan. Pour konkli, Minister Ledikasyon pe ankouraz tou zanfan ou ki dan lakour, espesyalman pandan vakans, pour konmans ekri zot prop pti liv. Annou vin loter nou prop liv, en mannyer dan lefitir nou ava annan plis ekriven Seselwa. Se biro O Komiser Lenn ki'n osi ede pour rekonnet sa sis bibliyoteker ki'n fer plis ki 30 an servis. Zeneral Dalbir Singh Suhag in fer resorti ki bann bibliyotek, sant lektir i zwe rol enportan, sirtou dan devlopman zanfan. I dir zot ganny bokou konesans atraver lektir, sirtou atraver liv, anmenmtan ki in rekonnet ki bokou i lir atraver internet. Nowadays people have lost the charm of reading a book because they get into either small phone, mobile phone, or someone who has iPad, maybe that. But the charm of reading a novel, a book, which used to be there, which we enjoyed in our young days, I think that is fading away. That needs to come back. Biro O Komiser Lenn in fer plizyer donasyon liv avek bann lekol e bann distrik ki annan en sant lektir. Biro Attorney Zeneral in konfirmen ki byento en nouvo lalwa lo hate crime pou ganny prezante avek Konsey Minis pour konsiderasyon. Sa lalwa pou donn proteksyon dimoun ki viktim krim ki ganny komet an rezilta laenn ki lezot i annan kont son prosen akoz son karakteristik personnel, son ras, son etnisite, relizyon, dezabilite ou son loryantasyon seksyel. Me an atandan ki sa i vin en realite, LGBTI in lans en kanpanny sansibilizasyon nasyonal pour promouvwar linite, respe, lakseptans e tretman egal ki deza pe pase dan diferan medya atraver pei. LGBTI i en groupman non-gouvernmantal ki defann drwa lidantite e loryantasyon seksyel parey bann lesbyenn, omoseksyel e lezot dan rezyon Losean Endyen. SBC, par kont, ti ganny temwannyaz en aktivis LGBTI, Ronnie Adenfi, lo son leksperyans latak diskriminasyon e son lesey pour rod proteksyon kont bann aksyon ki ti pe ganny komet kont li. I ti en partisipan dan en latelye ki ti fer mwan pase kot ti diskit lo nesesite pour ki Sesel i annan en lalwa kont hate crime. Hate crime actually dan nou kominote i vizib, i en kantite. Me par kont, si nou pou get li lo en lanpler nasyonal, nou pa vreman konnen ki nou sitiasyon, akoz i pa'n vreman annan en letid oubyen kek survey ki'n ganny fer, senpleman osi akoz sa konsep fer lezislasyon par rapor hate crimes i ase nouvo. Eski ou kapab partaz avek nou okenn sitiasyon, okenn lensidan ki ou'n pas atraver ki an rezilta hate crime? Mwan, mon'n pas dan pa mal hate crimes. Letan mon ti tranzisyonnen a few years ago, i annan enn de bann dimoun, mon pa ti tro out there in the beginning. Dan mon circles menm ki mon frekante, i annan dimoun ki actually pass on en hate remarks lo mwan, ki petet li i krwar pour dir that was a joke, me ti actually. Apre, letan mon tranzisyon, montre mon femininite through mon laparans, isi Sesel, depi Oktob 2020, ou a krwar hate crimes i ogmant en pti pe. Par egzanp, mon'n antre dan dan bann serten landrwa kot i donn en servis, menm bann landrwa komersyalize pour piblik, pour mwan al rod ransennyman, kot en dimoun otomatikman, zis akoz i konnen petet, you know, I was born a man, ki otomatikman, menm si mon prezant mwan koumsa e i aware, i pou dir mwan bonzour sa msye. E parfwa i pou servi bann ton ki sound polite, but you know, i sarkastik. Pour plis lo sa antretyen avek Ronnie Anfi, zwenn nou dan progranm News Extra taler 9 er. Senkyenm zonm ki ti'n ganny arete boner sa lannen an relasyon avek lanket dan ka lanmor Bernie Appasamy ki ti arive lannen pase, i aprezan en zonm lib. Dapre en kominike lapolis, sa biznesmenn ti ganny large apre ki ti'n ganny anmennen ankour apre son larestasyon e lakour ti ordonnen ki napa levidans e rezon pour li kontinyen ganny deteni, alors in ganny large san okenn kondisyon. Mon ava rapel ki ti annan kat sispe ki'n fini ganny sarze dan sa ka e ki pou konmans ganny ekoute byento devan Lakour Siprem. E se la osi ki mon dir zot mersi bokou pour swiv bilten.